Ya khih wa teiñ mi ya pat u. Ha? Test to da rang weng na da. Biang isa. Ka sngi i na ka liang ka JSM Lapangap Unit, hadien wa da yoh complain i na ki nongchong chnong. Bad da sakhi leh lyngba ka wi ka video na uwi u manpa wa da chan u ya uwi u nar post ha chnong Lapangap wa da jan ur. Tæ neitæ daw, hadien wa da yoh ya kani ka video na ka liang ka yong i ka seiñ, dap i da jingsñiawkhia. Bad ha jooh i por leh wa i na ka liang ka JSM Lapangap Unit da lai survey leh ya ki post light kiwa em hapoh yong ka chnong. Tæ da chem iwa chibun ki post light da man ki kiwa da sih bad kiwa da sarang. Bad ha jooh i por leh da man ki kiwa da jan hap cha khyndaw. Tæ neitæ daw ynne ka sngi, i na ka liang ka JSM da lai li buh jingthoh i cha ka office yong SDO MeECL heini ha Khliehtyrchi. Tæ sñiawsih i u ong wa ym em yoh i chem u o, hynrei da submit i ya ka jingthoh cha ki staff ki yong o. Tæ na ka liang ki staff ki yong o leh da ong kiwa toh i yow chim khia ya kani. Tæ kyrmen iwa kani ka jingthoh yong i u man hi ki kiwa seisoh hadien chi sngi ar sngi bad hadien chi tayaw ar tayaw. Kyrmen wa ki bor yong ka office u pait hi ki hei jingitoh wa ini pynsñiaw yong ki. Tæ bad ha jooh i por leh da chem iwa kini ki post light da man ki kiwa da jngai bha na wi cha wi. Tæ haduh wa kini ki tylli light leh da man ki kiwa da synjor katæ kiwa da jan hap cha madan. Tæ katu leh yoo iwa ka wi na ka jingma ya ki nongchong chnong chong thaw khamtam ya ki khynnah. Tæ neitæ daw da kyrpad i leh ya ka office yong u SDO wow chim khia u halor ini, wow pynbun chooh chooh ya ki post light hapoh yong ka chnong ka thaw. Khnang wa yow man ko ka safety lane ya ki khynnah bad kamjooh leh ya ki waheh hapoh yong ka chnong ka thaw ka yong i. Tæ dei ini donhi kyntien, khublei chibun.